Tubatangira ntekaniza ekiyererezi Hakitara TV akiro kino kyakataano ebiro byokwezi biri binga baddogo baite ebiro byokwezi byo kyabihondera ebiro byokwezi biri 19 19 okwezi okwomukaaga so tubaho every single Friday saziba aikumi ziba ibiri za rwebagyo oire obutuba tufuniramo obuzibuzibu ndo tukererwa mu rundi ntuwosamu bati tuba tuina kubaho ntubahereze kiboziboza ro yangambire Julius tuheuge kibozo tosaga hati tubaho tukugambire hari ebikufa munsi halo tabayire ntubikuhereza baddogo akaruka kikubuka kabayire gikata akaruka kikube sofati kali basirege kubi kionka halimu abamu abakyaye mu rugunya inywe gamba ninya bakwe mu rugunya abakyaye mu rugunya ni bagamba bakwasiremu nguba bakwasiremu obusumo obubayire okoti bukagambikaga ngwe motoko sagamba obaba bayire haliyo koni bamurangira okwo aro omuntu nondi by the way jomba ge mu saluni insala isoko mojo yangamba boje motoka zirabege haneza za government zona ziri UGLG zino UG no gambo bazinga halimu nabuno bwa black abuno butito nanka makatu ati bayinonka kikenga kakikenga nyamanya akakaro entebe ya katano kugikwasa ba opposition wadde balira karoti basaba rangira ba kubarangira tibasobora ati buso ero C5 when aliwe opposition ati omanyire binte bikura bakikuba unafene kansa kubira byawo tibasobora kandi balo bamanyire bali badira muhanda umutukuvu mutukuvu gwanka ati kuja okalete abasajja bakonda kurabya ensoko oiro baddogo kankugaye kino abantu kikube tibakomere kurungi okusigikira abokwa abakomi kikube mu district yona bali mitwaro 15 no 10 ezindi aho kionka yukani imagine mitwaro 15 akomeroga jase mitwaro 3 ante abantu bakabijwa bana kasanja abantu bakabijwa abantu ebintu bakabijwa bagenere bakomo omuntu wabulido bakwenda bakulembere akomeroga emitwaro nkwenda kuoleki hano ebaire mitwaro 3 nekini akomeroga emitwaro 3 na kakaga ne 211 hati kakugambire kino opposition einaga ku encouraging muna abantu bakome omubwingi baitu kankagozi opposition babani bakoma yoniyeta bana abantu abakoma hati kankugambire kinu omanyire nanka kale no bwe kubetala opposition baitu mukaruru kona advantage yo musume yakozesa ekoza advantage yo muntu atakomere hata making sure na batakomere babakomese okay ngene habu okuba ato musuma nwara hati nkugambira hati banzo hule hati abakoma kuli barebere emitwaro 15 nizo ballot paper bakuleta maybe banagamo buliri wasakunaga maybe nkachukuma babiri mbabunagamo hati buhakwije emitwaro 3 yonka niye kakoma akasigara yemitwaro 12 bajja kumekinga sure nige 12 ekome okay ngere of course aba in authority bakusobora kugulirira kutunga ballot paper ezo bajja kuzitunga babakomese by the nyonki kengerege nyamanya nikyo kurura karura kutinga bayire mugama zimagendo yasi mbaige nyonki omunyikaige omunteke zange mbage nkimanyire wadabairoki aka karoti basobora kahimba bakakaha opposition bakarangira opposition wadde tukalirire haiguru kinu kikugamba fene kanze babe batakusamurangirire obo kwendo batokwenda ekyo kubanza no kubanza buyire bunu oba kubani bakugambira site yona erinka the opposition okuhona niho bakubara ebintu byamani amafuta galoko ebisaye biroko buli kimu kiroko hati buyire bunu ni bakuhimbira opposition ekikaruke ntebe ya katano ni bakiteka mu muntu wa opposition ekyo mbagenke manyire kyonka nababa mungira bali bakima kyonka bayina kutryinga batryingiro kusigikira mbera baita akarukanu kabairemu ebiniga bingi kabairemu ebiniga kabairemu ebiniga bingi kabairemu ebiniga oirotu hati fene kansi chala nkwasize ekisa ekyo je kyo kibanike nkwase ekisa murozerege nata
amorozege nataha mu office hali baba munanka hali baba ile ni babalira oburu munanka mu electoral commission uno murawe na hotokere nice cyali bagambira abo opposition bayikirize mu abantu batano bonga kutahamu abasigaire toka Bible badogo kimanyire nti nyowe kankugambire kino nyowe ndespecting omuntu aina powers aine mundu gonza taina mundu aro mutu kuba taina mundu but aina authority anti powers ni ye mundu kandi ati Julius ali mundu oragamba hati kikusana nkanyowe nkuba nyina ninkulira tugeze ebyokulya okimanyi ni nyakulira ebyokulya samuweya kandi oina kulya oina kundespecting okimanyire anti otherwise okurala enja nikyo tukulenga nikyo nkole kyangu naito ati mu Uganda powers ziri aside yake ya NRM nkapate ninya baine mundu ninya ina baine sente ninya baine byokozesa byona nabo ekyo ninya bakuchwama ona arafugo nutarafuga hati nete katugene neke kimuchoire baina ati umubyono yegeremuki nyowa akaruru kanu in fact akaruru nkakegamu ebintu bingi mus nanke hoidege ito abayiremu nkegamu ebintu bingi in fact naye nkakugamba nyakarura akaru tikaina mu mazima gona nikyo kura bwire bunu timbifiro muneki bayira to bibayiremu buli unyakururagano siba yes bayire bize bayitumba inisa kuita obwire nkabayi baitu abogama amazima tigabayire mu karuru kanu nikyo kurora kandi okurura Julius Ngu ekyo kijja kuletereza Uganda nkayo abantu koma bakuhwera okimu abakuwa kwesanga ngo omuntu Julius buli muntu abayino omuntu wakuhora na mukolera naga mu muntu ogo nkumwesiga 10 akusako ngolera bayira ati kandi bokwata akarukawo kakahereza ono bakakolekya ngu ono kahire geni wakasingire kyongati bagya murange bakahereza ono baitu malibiro bina abantu baba komandi nankani wajja ko Julius alimu abantu abakene tekeleze gamba ngo abantu abo barumu baitu kankugaye bad dogo biro ino omuntu abakoma ampayireki abo nabo balimu niba bakusinga obwingi abantu balimu akomanyoro nora ampayireki Julius nyoki manyire ngenda garuke nyuma y'omuntu ogwe nkimanyiro go muntu abo kuba nyombera zango zimanyire nyo muntu nsoka ku studyinga ninkorora atokundora nkatoleza katogo akaruru baitu kato nkabamanyire musajja ali right nikyo kuranga mutoleza karuru nguba politician bayingaba izirano ntako batoleza karuru kyonka ninkole kyangu ati iwo oli okutoza karuru nyonga mbabana abantu bahansi bana bakoma baddo ukanguga abantu abakoma biro binu bakoma nankampa ireki ati iwe abo nabo bali deka manze kweke kurulirawo aroho muntu asinga ideas hanu mu katugeza aba president kali iyo kimanyiro mba president amazima musajja nkamugisha muntu ogo akoberera inda kuba president aina ideas nungi ijweri no byakuba mubaraka munyagwa kaba na ideas nungi Robert Chagulanya atalimu tumuyiremu ogo atesi mu ideas tugamba ideas bokuba nokoma ideas nkikenda hanu mu Uganda abantu bakoma ebintu nkebi bakoma omuntu ampayireki then ni bakoma ohogo hatinka Kyaguranye bakoma nti ogwara atinati okengere baitu bine byogamba ideas zai batita bakoma ideas then hatarona nanka na group ekoma influence ekoma tukwende mpinduka kuruga tuzaro turozere mu 7 takahinduka ogakenga agaka tukomunu abo ni baba ingi ekengere abo in fact abantu abakyakizire abakyakizire koma ona nkempinduka hinduka abamu baba nibahagira ki sorry abantu abakyakizire koma opposition abamu benda kurora hempinduka hatoki manyire empinduka abo kusigikira nguki government abamu bazaire abana bakurora omuntu kandi abamu ni bakoma ngo abo kuba tukumatire ebikuli batamwihanga lyaitu abo nabo balimu halimu nabakukoma ngo natwahire sente nabo balimu hatoki manyire egyo ideology eyo kwenda empinduka no buhakwijjo omuntu wondi nayiwe tugeze nkakankweze kyo kurerawo iwe okatutumu kukaba wa amani era nababaire mwachaguranye bajja kwijera babe halo mwawo abo kwa bakwenda kiri
nikyo nkugeza okugambira tikuli niko gamba Julius halimu hati bantu bayingaba bayireyo okwo abatakira abamaani abantu bakabanga batakajja Kyagulanyi bakamwikiriza Besigye nawe akabaho Besigye batamusupporting Besigye atali yakaruru hano nabyo kuli akaruru niwo obimanyire President Museveni noizire nali akaruru ito mbigambo ebituikaire nturura bajja bikwetera no Julius tukubaza amazima hati kankabu Besigye akuruga ina kugamba nkali yakaruru ekyo ndi mukuru emyaka yange nkirora TV ngo Besigye akali yakaruru ata kandi waziri atugamba woba mukeberemo iraho no kwerahiza yeyerahiza oje Besigye by the way nyoko misinga moments za Besigye ali mu opposition mati sazi najja kwike emyaka ebiri ali gamba Lukwago ni wakundu machali ne bitamatama byayi bayi Lukwago gotakufuera ye karaba fuerekerera ata musajja mucheke omusajja ine birwaire byali karakaba araba saba fuerekerera Lukwago nawe bambi agambire bamuhaire gempi ziri hati iyo kimaye mu basirikale okwo emboko okwenda mukwata manzo mukwate kama iyo kimaye basirikale okwo emboko bazipimira mu kilo mu kilo na wewe unja kutera kilo 10 yarojja kufuna kilo musanje kilo iyo gamba mumuheye kilo hata rono ndiyangambire no mu State House ndiku program hati mukiro hati urukwagasa ko balirege kironka 10 zemboko zimanyire nibaga kire mboko metegyo nayo wewe bodago nayo kagikena no habo waki ndi musajja ataina kijikona mani hudu kandi bagamba rugayi mani hudu takuchapa kurungi kyonkana nyo amazimanga gikena abogoba bakaba baginsubize muno okagikena mwana wetu nikugamba wewe bagamba aro muntu nyo mulingo babaza ngo animoro yawa buli yarugayi anyumya ya insonga ngo basakufuna eibale nkeri ya kironka 3 balisiba animoro nanka amahula gabi bakasiba ngo kalimba misa bakagamba tera press ups obaguruka obaguruka iyo omayiguruka boru zibasibiro kironka ita bayo Julius okimanyire singanyali nyina ho kukwata abana banunka bairuka onka genda manyagenze oba wagezere nkafuna ho kwata nkagamba hatano nkwasira abana abo nkafuna okubaleke ni Uganda mbatakyali oba giturugire embanyagenzere ira bari ntoza okwata ni hambo hanyo bwe ntekereza mu ebi byona ngamba wewe tayimawo bwana wange bukyali butondeka mawo tayimawo ninga kambaze nyene nyerekereza kandi kankugaye kino abantu abatuhonderaho basakuohya baza Julius kibazeho kandi tobarura mu comment section ngo ekyo baliza kimu kibaze ati jozinga obanka bazakya mu comment section batanga kumpaga nyomba za ninyekengera mawe bwana bange bukyali butabarole ebyo bukama no hakire gyukalicha yaitu tulinda kunanga baitu amazima gali ebintu bitwena ari ebitu banturora baitu no gamba wewe kanchulere otaina kyo kikolera nikikuruma mutima nikikuruma ati nyo Julius kankaguze Lukwago kuba munkomo musemereiro nyo tikiko enda utingwe ndagamba tikiko nkwatawo abo kuba talise nyowe baitu nkokurora abati barani bamujunano musango nyonda hakanizo musango kuba mujuna iwarora akoze musango bamukujumudano musango bakugweta misprision of treason kikuma umusango gukumanyisaki gukumanyisa ngo akarura Besigye na planninga kuli amwe ensi yorukwe kugobeza ensi ye orukwe yali makubaza kyonka kandi baddogo kimanyire mulingo arukwagaliro yawa Besigye tasakule mata bikengere kandi okimanyira abaloya barahira nibagamba nti tibajja kubaza gensita za bakiraya ntiba hati Julius okikuba kiri mateka gabaloya
hata bakyo kuba no muteko musango in fact ogote guli na musango lawyer we nataina kubaza ensita za mukamawe taina musango kikusana nkanyolo nka government bwe kuba izire bakagambo ino musango toina kyo kikolera barahira no kurahiro mbirahiro byabo nkabalo ni barahira aina kuikara manyire kiyama kya umuntu wagenda kutunganira musango hati nyolo ya wange Mavini Bunju basa kunteko musango ogwa tugeze ogwa defilement ngunyina akana kendura gwire wadoka mugamba nkadura gwirege byenyi nkagenda wewe nkamugamba mazi magara akana nkadura gwirege ukengere taina kukibaza ngwa bamusiba kangamba akamudura gwire wowe nyini no ina kuhakaniza aina kyakaniza wamanyire amazi mage abokubara hira butabaza nsita za kiraya nuko kikali hati nikyo kimuna besije na rukuwago ukengere kandi ekyo tikikumusibisa abo kuba no mbirahiro baba ni bamara okose gyo gisoma barahira barahira so ebintu nuko bito byemerere ensi ni kweti eri atutandikire mu politics ye bakwa politics ya kikube zibaire nibikiyayokia twagamba leka tubarabyemo aho mu politics aho kyonka kandi ko byemerere fenekansa izire kyonka fenekansa izire no mukaru kala kesimba fenekansa izira kozere ibara fenekansa akozere ibara kandi akipingira kijja mukolera mu myaka 5 kandi kwangwa speed hata izire ukimanyire fenekansa akayijaga kikare kyamane kindi kitale bikarunke ebyo hati nyo Julius kangambire ano wakwabwe MP kangambire Julius asana kujja no we nyomba ile ndike simba hombi karuhano nyine bikare binta kujjao manyire ke kikaro government kienda banzo jabo ero si wanu obwelo si wanu kandi nabo bwati nkubujja baito atabero si wanu bajja koma arabero si wanu abamazire myaka bali bero si wanu kurugatuza arwa baroho niba basinga kupinga batakwenda balete elections kukoma kyonkati government emalirire sente ziturukize abero si wanu bagenda kubakoma kandi abantu babetegekeire nyina yina abankura mbu okwo bakwenda kubanaga bakwenda kubanaga boko rushaka baino bakwenda bamutekoho omuntu mbu otagabaga no gamba chairman nanko wando nanka bamweto omnyano wange ono chairman nanka kiyimba tali kiyimba swale swale tamazire myaka nalimbo chairman arononde abantu bako nkura ni bagamba mbigambo mbu lero wewe bakumuihawo abantu ebigambo kandi atite ndozerena nanka munywanu wange onu bamwetabata yesimbiro kuli kiri atete West Mandelo Byron akali akahuta Byron akarura akalia kandi na nyonka musabira mu mwakaruru in fact Byron ogo niko twakakozire nsoma mu nasare ntubemere mu disi abasigaza abayina bakoma abana ne bagenda kuzana abasigaza abayina bakoma ite kuluntu ibemere mu disi chairman kono munanga hati tuina chairman businsi chairman businsi na wana Mackenzie Mackenzie kandi baitu kandi abantu bamuenda akora Mackenzie baitu mpulire na abamu ni bagamba mbu tibajja musobora chairman Mackenzie ogo kumurora niwe chairman yasigaira ali straight atayizire mu yaye kankugaye bad dog abachairman Mackenzie abaire musajja ali straight oire myaka imazire ntakuba muno businsi nkabulikiro no bad dog kankuba niko baito myaka yenyuma yimbaire nawo Mackenzie abaire musajja murongo kankugambire kintu kindi ekisingire kunobesa abachairman abakusinga bero si wanu bachairman bakatunga stamp zo bachairman abandi bafoka babuloka bamataka hatekyo nikikira kubiriza nikikusinga kunanka oli chairman oli na buloka chairman wena boka kutahambwa buloka bwa mataka iwo hoirota ahire atokurora nikike kinte kizibu muno nolema kuba chairman kano foka buloka kyonga kandi na swalo gutata muno mbya buloka bya mataka swala ta straight man aliyo nono nanko chairman wempuliro ndo batekanirize wa kibingoko kijogo ogo ayatoleza gakaro nankogo no bamweta kijogo nkura nawabo jo bagamba hati asiba mutauni kandi abache
arono onanka wa Kiriatete East tumu tagaruko abantu bamwenda tumu bamuheza akaroro ijukana wakuzira ali mu yayi wa Kiriatete musikaza abayayi bona ba Kiriatete bona bamwikiriza muni akuli kandi amazima gali chairman atekwa kuba na amanya abantu bekyaro kandi amanyire n'abayaye bona habukwa no chairman akusubura gamba nanko otayiba akakuhuliriza ekintu ekyo kirekerawo bajja kuita anyo chairman wange wa Businsi East Mbabazi mwenda Mbabazi ogo kumuro ni wajukiza n'abakayikuru baitu abo programs za government ati jore bawe ni bagabo team abainara bamaka gabantu mbwa akatimba bakuhandikire kuwa ojagendo kataba bona nabaraba nigwo mugaso gwa chairman nanyo swala kampika bampandika baito obutimba tinkabururaga abandi bakabafuna nyo bakakampa bakakandeta na mulyango gwange nyonyi nabantu 10 nkandika abantu bange 10 batima bakotagenzere tinkaburozere kandi bangamba abandi babahaye bona gena yondole chairman sana yabunyawulire hati chairman niye migaso yawe deka kwijja kandi kuba broka kwenda kufoka mbaye ku brokinga bulitaka lyona lya kyaro manya bikikole emirimo yawe nekinde kikutabuza abantu abachairman ekyo kuleta omuntu munkukutu bakasaininga amataka abantu babaire batakozereki notunda itaka lya abando obutayikire hateke kino nakyo kikutabanza muno ba chairman nikyo kuhura ne bagamba aogolero tukumunaga ngunike kikubaliza baitu buli chairman iyo Kimani Julius omuntu akyakizire kuba no mugaso gwa amani akira nabo ba MPR chairman wa chairman hati MPR so yesimba ataina barua ya chairman MP neragenda mwa chairman anti nikyo nkolekya kuma chairman atawo mugaso okwenda genda ahero tosa kutunga ndanga muntu ukwene ndanga nanka ya chairman oine mpapura zazo kurabya chairman so hati ba chairman tugenda kubakoma baba chairman niyo minister of local government babara mu batandikiro by the bara magamba ajja kwata abantu bona abalire sende zenanka eze nyoga PDM na babari ne batunde emirimo PDM kyonka nyowe ekintu kya PDM weki amazima abantu abalire mu sende za abantu kandi nabana abantu manyo mulimo nkutunda omulimo omuntu soko sasule sente kintu kidogo olo omuntu asasulira omwana school fees omwana amazire kusoma Julius omanye school fees yabwire bunungere kubonesa omwana omaze musasule school fees ahikire nogena kusaba omulimo nago mukwenda asokate kiyo kintu kidogo nikiretere zangu government koraki kuba ne basise ibara lya government ne bano bisa government okyetegereza ngu government harebe intebye ina kubaga neteka obulyo kurorangu ekyo nkiteiro obulyo bwa amani habo kubangu obokuba no sasuza abantu sende that means ibara lya government nilere kusisikala tibajyaga mu muntu oti bagamba abwire buno kufuna omulimo onagugena ne sende that means government yanye kozereki ibara by the way omuntu musimu no munaku inekizibu akubona kadoga munaka inekizibu munaku bwide buno munaku akuna kuhalira kimuta kyagaiga niga mazima hati nyowe bunyakoze arumyakozere jyo nyabaliza kintu ekya abantu baba isikia bayizire mu inbox yange nibangambe ensongezo abanansi emirimo ibakubaguza amanya bikyebe bayingi muno oli abandi ni baba byamaho arabuzajja bimanyire akugamba ijyanko ho mulimo ijonsanga hotel yeti murumu eti no gamba interview yajazi kwera murumu okukwera yo interview bulikyo niho bazi iwe ni obwani ofuna mulimo go no bakwera ile interview boja bakazi nyo niko kura badogo kakugambire kino yende mikisa munsi muno otali roga muntu ali mukizibu okenda kukozesa kizibu advantage taking advantage badogo talikikora ogo mukieno kurro misiki tugeza ali desperate akwenda mulimo bikyoka murura imbera yarumu okwarora ngisikiki na ebintu okwenda kutekinga advantage mu byame okanda mota muhere no mulimo mulemeso tago muhiro tanke mudupa tikiri kirungi so baramu agambira kubakwata baitu nekinte kindi kinu kyabana nkabana bakuchwa maju bana nkabana babeta bata aba trade order
abakuchwa amajaga agana gali mu manyambisaro aba nema nkujuka president nasoka na yemereze ebintu ebi ijwereka kagamba ajja kuyongera byetegereze anta kasoka yabiyemereza yagaba soke balinda okuchwa bekyaro bigenda maiso kyonga itu mwaito ko bujumbura bakukara banema ni bayija bayire bujumbura kare gwaino mwawere kanisa tibagicho eta haino mwaha bakwikara no babali kubi oro rutobazi rwingi muno bakaruta hamu dere ruguru hano cyanganize kisarwa baitu rutobazi rwingi muno Julius tuboina amahanga gakurakura ine bombekere no mu maizi bombekere no bisaru hati okungamba yes kwa oiro nyoti nkujunana nyonkujunana mnyomba ni njunana ba abebembezi nkabe tauni habokuba omuntu ala kugulira mu rutobazi akombeka enjo akatandika giraramu okubolinka habakino olinde enjo agimale nibo jogichwe already ninya bakubahereza na plan yenjo hati nyaho nuho buzibu mbusanga ba plan amanya bakyabo bona bali suppose genda bugenda mu nkomo aho buzibu nuho mbusanga kuombeka mu rutobazi kibi kyonka mbwenko omuntu bwakuguramu akombeka enjo akagiyemereza ni murora mukuba mulini mukora ki no mumuhaire na plani so you see hati now aho nuho nsanga plan agisasulire enju mugekiriza agyombeke timumugambire nguwe okombeka mu rutobazi kyonga sasura plan ye dena amazire ateiro family yaye na waye higikiraho hati bwire bono no ijja no kora ki no kasuko omuntu aheru no chwenje obundi tibaze kasuka gano zikasuka kusanga ne bahigika bugike gureda so hati ngamba nabanankabo aba planning officers abo bayinekizibukiya nababa mu babahigike mu nkomo amani nanti baba mwaka sente anti baba teko mu nkomo habakubandi baba kozesa abantu ensobi omuntu mugambiro directing we ogenda kuombeka mu ntobazi to kuikirizibwa ni kwata sente by the Julius omanyire bwire bono gure block emwera sente zinga kugura eibate lirungi mitwale ina etano mukaga so hata bakutuhondera Hakitara TV ayentekaniza tuli hakiererezi atukutekiba mwensi imbi aba SK Wines and Liquor Store abakusangibwa Hapase Road aha ikyombeke ekiroho biro bino hagaba kugasamagi balabana nkaba abajumia betu bakarugo biro bino so anoho bali aho aba SK Wines and Liquor Store baina wines zona zibagambe wines zona buli kika kiona okwenda kore embaga okwenda wines za wambaga okwenda wines zo kusubura okwenda wines ya kunywa bunywa just kunywa baina nene zo kupima bainaona nanka bainao in fact bainaona na bainaona spirit inya abasajja okwenda kusarenda biki ebyo nibakupimiraho nonywawo nguiwe oinayo birthday party yawe ijoba hagire bakusubuza kandi batondana mukamuka wines zone is a bay bazine nkwenda rokantuke nkwenda kopinga hano zone ze bay bazina kutandikira mitwaro esatu kichweka ebiri kichweka mpaka milioni 2 genda mba SK Wines and Liquor Store osobole kuba no ifunire kyo kunywa ekirungi naiwe akasente kawo kenyumirizemu kandi no gusana okuchiringiraho kuchiringiraho nabagega bona no chiringiraho bakingerugane afudu ko tseifo kakeruguru batera namba isimu 0 3 musanju anana mwenda 02 orundi 0 mwenda 00 kyenda na 3 5 na mukaga 8 nitubana ba junior kitchen wear banu baina ebintu byone ebyo mukichumbiro byona hati mukichumbiro manya masahani sefuria bijiko manya huma manya biki byone byo mukichumbiro byona babine bakulize ibumba okwenda ebikopo bya klasi okwenda bine byo kunyura mbunyura baina hoteli abakyaye yabo ya buli kika kiona byona babine type ya muntu kutandika ntandikwa yawo hati ni baba na products za plastic ebintu byone bya plastic byona manya butebe manya buno ya masahani ge plastic manya biki okwenda mwana agenda isomero kwenda mugura ka bucket byona babina bakusangibwa muhoima taxi park
erumu bakugyeta X5 in fact oburamanyira stage ya Kampala awo enyini office ya stage ya Kampala hati jogeme koonoti ekone gyogegema ojja kusanga aba junior kitchenware and all plastics but era namba yesimu 0787 nkaga nemu 15 akinana na isatu aba junior kitchenware and all plastic enterprises nojja kuba no basanga munywani wanga Arafat nkuramukizuho ombuzireho Arafat rolling chicken nakutekamu nawe ensimbi akugambira ina chips eno ezikunura kurungi kawomera agambira gaine kintu kyake kyakonda kolera abantu aina kyakuyi kyonkata akingambirege yangama ine kyakuplaningira abantu aho Arafat rolling chicken kawomere nkoke kunura ya masaju ogoba mweta kawomera okwende nkoke yomere kurungi taina murusimisimi Arafat kunura no jana ino nyumirwa okwenda chips araba gantu baga chips zikabatama abo kabandi bazichumba kubi lenga holi chips za Arafat nina chips binyalira ha za kurumyenda baitu tutabena hamuntu rugamu gukuri masindi manya tukabigura nkaha byona biri bifumu no ojo muntu wena nakutamisa ne chips solution ya Arafat bakusangibwe nyuma yekyombeke kya bukame ekyombeke kitao Stanbic enyuma okwo nokusanga Arafat mutera namba yesimu 0778 orundi 0753 kiyenda nkaga na mwenda ali Arafat rolling chicken hati tukugambira abatalemwa motor spares and garage baina spares ze pikipiki zona bya pikipiki manya kwinkwi manya boxer senke manya kajambia niera niyo no kameti niyo kwinkwi bara bojo baina pikipiki zibakora no gamba pikipiki za bojo zibavuga byona babiri hari ya TV niera mbaini manye tuli mu pikipiki akusangi bakwebiha road room ya kabiri no kyaruga gate ya nanga ya Sax Pub halaba kazi betundira baitu biro bino bakarugaho bariyo yogenda yokanyuma kusenzo batakwatire masa tibakya jana street baba yoko murumza utayo manyiro ugenda ukanokonkona ngwalo ati ao nokusanga batalemwa motor spares and garage kandi baina naba makanika abakugu abakanika bainawo in fact bainaona machine zine zikusare mbaho bainawo machine bwe pascalama baina naba makanika bazikanika ababikanika baina oilo okwenda kuindura oilo mu motoka oba mpikipiki no motoka ojuka ezo Hilux oilo zona zikora mu motoka no mpikipiki basomere namba yesimu yatalemwa namba yesimu yatalemwa yesimu ya autogini ngina baituma udurura nanka okabihindura nyo hantingine baitu kasatu tubolekeze halali namba yesimu tubolekeze kasita halali talemwa namba yesimu nginu eri 0 09 orundi 0 ojakuba nobazana batalemwa motor spares and garage baina original spares zone za bajaji senke byona babine mpira original bagine byona kuga Japan tibaina mchana manye pikipiki yawe fuire kisaha batalemwa okona mpira gwa original batalemwa RZ yona bagina kale mwebale munabayikari ni mutondera akurugali tukatandikire gentekanize kiererezi ndeka tugimalire hano twitetene sabite kwijja oiro baddo kuba kubaina bakuramukiyaho nkuramukiya mukama wange mukama wange ogo bamwita nanka Sky Limit ndamukyana mwena waitu amberera majaju electronics ogo namuramukizo kali mwikale kurungi bye Kitara TV kwegesa kumanyisa.